sini je borok kami naro joton mambalia aro thani numani pore je sankna ka je abo kaisa dam bolte embankment to embankment abo 50 gats 50 gats hanke 150 gats hanke au almost like 136.5 meters abo haje but India ni bo tongo Bangladesh ni so je sankna payment pore bor a embankment no tangmano bor yang baskan abo khan so omo sung SYTF all Japanese citizens plus we are the indigenous people of Tripura. Sini rights no so mono protect nani ba. Sini territory, sini land no so protect nani by ready tong. Ambai sini dinoro YTF hani khaipa no. First Tripura size. Tripura sini je khaitenga summa khai. Abo just bang to biloni am je sini Tripura sa kripang to. Kintu sini ha hai simo. Sini hana so protect nani by sini rights to. Tumung no Bangladesh ro obono tuye. Boro एक इंच mana आगो फैगन का इंडिया वो संग डायरेक्ट सावो बांग्लादेश ने चिटागोंग कक्सबाजार बांदरबान तमने पूरा नावई ग्रेटर त्रिपुरालैंड सामने मोर सामने हमनो मुबई खाइ फंगना है यस दिनो मो सिगारोनि कासे कमिटमेंट दिनो फैमिली हाइनो और केमनो रांकुसरी फैजे गया बन्द खादि बो सेटलमेंट दिए कासे मुबई दिए जिनसी हानो किंतु गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गवर्नमेंट सानाय दोमोनो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओबनो फाइनली बगे खम तकरि हांकाय जोंनो आधा घन्टानि एक्सेस रेडी है जोंना आधा घन्टानि बाय जस्ट एक्सेस रेडी बंगनि एम्बेंकमेन्ट सबाय बांग्लादेश थांगै जों फुनुमा हायसे YTF नि तामो फान हायसे कारण ताबुक जोंकाय आजुबै तंगैला फरि आबना कोइने मुजुंग तिप्रा सरनो सिनि हा न जों कमावानि जोंनो थिक माखनि जोंनो थिदिखाय सिनि हानि बसे बाउंडारि बबो सिनि टेरिटरि जों आमनो सिनिबै जों ताइसे तुइ फायने हायसे abo sini YTF ni commitment no look hai ang amun sai batango YTF not only political party YTF is also a social party hai sung socially bo sung sini to ho sung samung khai tongo omo sini samung ya pa mo sini teba samung ko to hai se omo kuno politics ni bage phaya sung sini hak ha jinis kamai thang ka tai phiroi phaya abun bage o hano roka khainen bage sung kamai thana no sung protect khainen bage sung government of India na sung sini khoram YTF ni khoram bilania to Delhi, New Delhi capital sung about government of India sung Burhan Bhai, Aun Bhai sung dinner